Lasnamäele plaanitakse rajada Klindi park, mis ühendab kolme linnaosa, Piritat, Lasnamäed ja Kesklinna. Mööda Lasnamäe Klinti jooksev park toob esile nii Paekalda kui ka kauni mereäärse ala. Lasnamäe Klindi pargi võidutöö nihestus pöörab tähelepanu lisaks Klindile Narva maanteele, kus peaks parki nautivate inimeste jaoks veidi ka liiklust maha rahustama. Me ise panime selle fookuse ilmselt sinna samale Narva maanteele ja mõtlesime just nagu laiemalt, et mis võiks olla siis see, mis tegelikult takistab seda olemasolevat Klinti praegu puhkepaigana kasutamast. Ja tundus, et see on see sama müra, ohtlikud kiirelt sõitvad autod, mis seal Narva maanteel siis takistavad inimesi sinna Klindile jõudmast. Suur osa sellest Klindimetsa alast on tegelikult looduskaitseala ja sinna sekkutakse nii vähe kui võimalik ja säilitatakse just seda sama olemasolevat puutumatut loodus seal. Et osades kohtades kõige suuremate magistraalide otstesse oleme kavandanud mõned trepid, mis siis seovad erinevad astangud, aga neid siiski väga vähesel määral. Samuti pakuvad tööautorid välja praktilisi lahendusi, kuidas tagada Klindipargi looduskeskkonna säilimine ja kaitse. Võidutöö preemia on 12 000 eurot. Projekteerimine algab eeldatavasti juba selle aasta lõpus. See on üks suuremaid loodusväärtusi, mis on olemas Tallinna linnas. Samas sellised väärtusi, mille olemasolu päris paljud inimesed veel ei teadvusta. Ta on olemas, aga ta on just kui peidetud samal ajal. Ja just selleks, et seda väärtust inimeste jaoks teha kättesaadavaks, arusaadavaks, et inimesi sinna tuua, aga et seda väärtust ka säilitada, selleks me teemegi Klindipargi. Klindipark on ühtlasi oluline Tallinna Euroopa rohelise pealinna projekt. See muudab Klindi terviklikuks ajaveetmise alaks kõigile linnaelanikele, kaitseb elurikkust ning suurendab linlaste keskkonnateadlikkust.